Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya akan membuat senapan angin ya. Namanya senapan angin air gun little. Oke. Lanjut kita ambil pelaronte dengan ukuran 1/2 dan yang lainnya juga 1/2. Oke. Sambungin ya. Oh iya, untuk ininya kita kasih kayak tisu ya biar ditutup. Dua kita kasih ini. Nanti kita akan lem pakai lem Korea ya. Kita ke nanti aja ya. Ini dulu aja. Paron. Jika sudah seperti ini, langsung kita lem ya. Pakai lem Korea. Ini dulu. Seperti ini, kita lem ya bagian larasnya. Tiga mau tiga. Testing.